One. Добрый вечер, дамы и господа. Чтобы вас и нас ничто не отвлекало, установите свои телефоны в режим вибро. Потому что мы начинаем. Рахмет, ат шаптырып, күрес қылып тойғылар, бас байраққа түйі қошқар тай қояр. Қызметінде қыз жігітлер тақ тұрар әне, сондай тойлар өтер бүгін Қаллыкөл районында. Марқұм әкеміз Қыдырбай ағамыз бенен Венера анамыздың шаңырағында. Ассалауму алейкум, республикамыздың төрт тарапынан келіп отырған бәрше әзіз мейманлар. Сондай қуанышты күнде жайып тойда көріскенімізден қуаныштамыз. Бәршеңізге шаңырақта басынып отырған той құтлы бәрек болсын. Әрбір ата-ананың ниеті ұлды ұяға, қызды қияға қондырмақ. Бүгін екі ел, Мақсет аға, Айгүл апа және Венера апаларымыз құда-құдағай болып, бәрше елдің халықтың пәтиясы алып, перзенттерінің бақыт тойын бастап отырды. Қарессіз елде үлгілі шаңырақ болайық. Ата-аналардың, жас үлкендердің үмітін ақлайық деп, екі жас келін һәм күйеу ортаға шығу үшін жүректері толықсып, қуанысып, таярлық көріп тұр. Барша меймандарымыздан ілтимас қылып қаламыз. Құрметті меймандар, орындарымыздан тұрып алайық. Қол шапалақты ұрып, әлбетте тойымыздың бақытты келінкеулері Әзізбек мырза, Гүлмира ханымды ортаға қарсы алайық, достар. Қане қыз жігітлер тойды басайық, меймандарды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдыққа бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді һәр дайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз һәр дайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз. Асал тойханасының официантлары, қолларыңыз бос болса, Әзізбекке Гүлмираға бір қаттылау шапала ұрыс берейік шығанеке. Молодцы, рахмет. Барша меймандарыбыз көргенімізден қуаныштамыз. Екі жас келін күйеуі танитылар бар ма залда? Шеп қолын көтерсін шығанеке. Танитылар. Апа, шеп қол. Кім қолын көтермейді, ізнаш соның қолтығында проблема. Мына алақанның ішіне бар ғой, алақанның ішіне. Ең бір ауыр күндер, қиналған күндер шумайықшы. Ауырып қалған күндер, карантиндегі уақиялар, кредит кеп қалған уақытта әр кімге ақша беттірші, ақша беттірші деп жалынып жүреміз. Құлас қиыншылықтың бәрі жұмай, сосын полға лақтырып жіберің. Полға лақтырып жіберің. Тимең официанттар өздері жинап алады. Енді растан Әзіз бен Гүлмиран танитылар, енді оң қолды көтерейік. Танымайтылар көтермей ақ қойсын тек. Танитылар көтерің, сосын енді алақанның ішіне ең қуанышты күндер,
бәр жумай ойлап қоямыз ғой, бір Ташкентте бір үй болғанда, Нөксте бір үйіміз болғанда, бір қымбат-қымбат машиналарды мінгеміз де, анақтан мынақтан ақша кіріп тұрғанда деп. Құлас бәр қуаныш бақыт деп аламыз да қолды жумайық. Енді ана кішкентай уақытларымызды еске түсірейікші. Қар жауған уақытта қар мен атака ойнайтын бәріміз. Қолымыздағы мына бар бақыттың бәрін Азик пен мына Гүлмира келіп бақытты болсын деп атака қылайық. Жастар бақытты болсын ағайлы. Рахмет бәрше қонақлар, бәрше меймандар, қош келіпсіздер Асал тойханасына. Әлбетте бүгін адам атадан, хауа инеден киятырған жол тағы да жаңарып жасарып, міне Қалибек әкеміздің шаңырағына тағы бір жас шаңырақ кеп қосылып, бәріміз қуанышқа жиналып отырмыз. Басланып отырған той бәріңізге құтлы болсын меймандар. Енді осы ғұрларымыздан, тұрғанымыздан пайдаланып, құрметті қонақлар, бұл дүнияда екі нәрсені хақ деген үлкенділер, бұл дүнияға келмек хақ, бұл дүниядан кетмек хақ деген марқұм әкемізді тойымыздың басында орларымыздан бір минут тұрып бір еске алып өтсек, Қыдырбай ағамыздың міне Қалибек әкеміздің рухлары шат болғай, орларымызда бір минут тұрып бір әкемізді еске алып алайық тойдың басында. Сені өлді деді тұрды Құнанбай, әжел сені алып кетті ау қырандай. Көзімізге жас келді кеттік тұра алмай, топырағың торға болғай әкежан. Марқұм Қыдырбай ағамыздың рухлары шат болғай. Орнында бар оңалар деп мінекей, ізінде қалған ұллар қызлары шаңырақ құрып мінекей, қала берді анамыз Венера апамыз әкеміздің жоқтығын білдірмей, елдің халықтың пәтия салып атырды. Әкеміздің көре алмай кеткен қызықлар, ұллары, қызлары көрге ізінде қалған. Қала берді Венера апам көрге, ағай туысқанлар, жора жолдастар, яру достар, сілер көргейсіздер. Рахмет меймандар, кеуілеріңізді түсірмең, жайғасып отырып алайық. Бастар бір көтеріп орнына аунап қойып отырған шығар әкеміз. Рахмет қонақлар, сыйлағандарыңызға жайғасып отырып алсаңыздар болады. Әзіздер, құрметті қонақлар, дана халқымызда жиған тергелерің, тапқан тұтқанларыңның бәрі қуанышқа тойға бұйырғай дейді, тойларда көрсейік дейміз. Бір тілегі қабыл инсандар, яшүлгелеріміз бар осы жерде, Сапарнияз үлкен ақсақалымыз бар, Абадан анамыз бар, Қайырбаяға Гүлбаршын апа, қала берді анамыз Бенер апамыздың осы қуанышлары жиғанларының бәрі бүгін осы қуанышы перзентлерінің тойына бұйырып атыртпы. Демек құрметті қонақлар, құрметті меймандар, жастар тойын бастасақ үлкендердің рұқсатыменен ортаға тойымызды салтанатлы түрде ашып беру үшін атлары аталып отырған жасы үлкендерді һәмде екі жастың ата аналарын шақырайық. Марқамат Сапарниязға Абадан апамызды, Қайырбаяға Гүлбаршын апамызды, екі жастың мұрындық ата енесі Дәребаяға мызбенен Клара апамызды, анамыз Бенера апамызды, Гүлмираның ата аналары Шалтай, Мақсет, Айгүл, құда құдағайларымызды ортаға қол шапалақ қошаметтерменен қарсы алайық достар. Ассаламу алейкум. Тағы бір мәрте Асқар Таудай әкелер, һәм мехрибан аналар, көргенімізден қуаныштамыз. Тойларыңыз құтлы болсын. Көптен күткен әлбетте екі жастың бақыт тойы. Бәрше-бәршеңізге бәрек болсын. Балалар бақытлы болсын. Екі елдің арасына жайып мінекей көпірлер құрылып атырды. Көрілп басылған алтын көпірлер мықлы көпір болғай. Ләйім Алла талам сіздерге мың жылдық құдалар, құдағайлар болуды нәсіп қылған болсын. Ал енді құрметті қонақлар, құрметті меймандар, кешемізді бастасақ үлкен яшүлген ақсақалларымыз, ата-аналарымыз ортада. Қош келіпсіздер, тойлар бар екен. Ал жол күмтікі яшүлгендер пәтияңызды беріп балаларға бастап бересіз ғой. Мархамат. Ақылайым берсін, айтқанымыз. Балаларымыз бақытты болсын, өмірі күбірлі, жаны қалың болсын. Әлеміздің сағатына берекет бергей, елімізге жерімізге де қаншылығымыз әмесе жақсы болғай, балаларымыз бақытты болғай, өздеріміз бақытты
үйлерімді барға той мереке көп болғай. Неғыл деймен, бақытты болуын деймен. Ешкім шапалақ ұрмайма, сонда әр тілекті шапалақты аямайық әзіздер. Себебі көптен күткен қуанышлы күн, той бүгін әзіздер. Енді тілеклерімізді тағы да әжілген ақсақалымыз Қайырбай ағамызбен дауым етірек. Марқыма. Ал үрметлі мималар, неге бүгінгі Әзбек баламыз бенен келініміз Гүлмираның бақытлы қосылып тойына келіп отырсыздар. Қадамдарыңыз құтты болсын. Баламыз бенен келініміздің бақыты болсын. Қазбен қамал таппай үлкен бақытлар жетсе бергей. Мына халыққа, елге, үкіметке өз үлесін қоса бергей. Толдастырған жасай, жақсы күндерді жасай бергей. Балаларымыз бақытты болсын. Қуаныш тойларына келген қош келіпсіз. Рахмет. Марқаман деді тілеклерімізді әлбетте халқымызда. Жақсы адамның жақсысын айт, дәулет тасысын дейді. Тойханамыздың әзіз қонақлары, аса үрметлі, аса қадірлі мейманларынан мінекей Мақсет аға, Айгүл апамыздың жасы үлкені Шалтай ағамызға нәубет берейік. Құдаларға да қол шапалақ, қошамет ұрайық. Қош келіпсіз, марқаман. Ассалаумалейкум, қалдық өзгер құдайым. Міне көрмеш қызымыз, күйеу баламыз, құдайым, сіздердің шаңырағыңызда үлкен той, құдайым, тойларыңыз оң болғай, құтты болғай, бақытты болғай. Құдайым, сізге бір жақсы қызмет ететін келін болғай, құдайым, бала болғай. Һәм ағайын туғандарыңызға амандық тілеймін, жақсылық тілеймін. Сол барғанда шаңырағыңыз келсек, сол немен шаңырағыңыз келсек, тойға келеміз. Солардың алдында сіз аман болыңыз. Мына апамыз аман болғай, құдайым. Не мақсатым жорасман. Әзіз осылар, өмет мейманлар, мұна үйдегі папа мамаларымызды инсалар біле тік аяқта тұрып тілеклерін айтып атырды. Орыларда отырмыз қой, бір шапалақ қошаметті аямай ұр жіберейік жасыл келерге. Жасыл кен анақыларымыз бар. Абадан апа қала берді, Гүлпаршын аналарымызға да бір қол шапалақ қошамет ұрайық. Ақылықлы келілі болып бірге бүгін қуанып отырды. Тойлар оң болсын. Марқамат тілекеріңіз. Яқшы мінекей, бүгін ақлығым Әзізбек пенен ақлық келінім Гүлмираның бақыт той болып атырды. Күні мені құда-құдағайды шақырып, ел халықты жинап, дастырған жайып, әйтеуір ел халықтың пәтиясын алдық, тойлар тойларға ұласай, екі жастың бақыты болғай, өсіп өнгей. Со биыл мінекей тойларын беріп, қуанып атырмыз. Ендігі жылдар әлі тойларынан беріп, құдайым. Ел халықтың патиясын алып, мына құда-құдағайым менен, ағайын туғанларым менен со һәмме уақыт тойлары көп болып, амалыққа қатынаса бергейміз. Тойлар тойға ұласып, құдайым, мына комсомол тойлары жақсы өтіп, һәмме үйлерінен аман сау барып, тойларды өткеріп, бір кеуілді жәмілеп өткергейміз, қарағым. Ассалаумалейкум, бүгінгі жастар тойы меймандары. Сомынекей, бүгін біздің ақылық балам Әзізбек пенен келініміз Гүлмираның бақытты ойына үлкен-үлкен қуанышлар бен әмір жиіліп отырыпты. Өзінің бір жүрегінің төрінен шыққан бір жақсы тілеклерін айтайын деп. Со екі оғдайым, екі жасымыз құдайым бақытты болғай. Өмір жасылары ұзақ болғай, өнсін, өссін, екі жаққа қызметі жарассын, өзлерінің жұлдыздары жарассын. Со не дейміз, әме уақытта құдайым со қатынасып отырған барлық қара көзділерге со дүниедегі барлық жақсы тілектерді тілеймін. Рахмет. Әзіздер, құрметті меймандар, Сафар Нияз ағамыз, Абадан апа, Бинер апа, бүгін осы таза құда-құдағайларымды елім халқыммен таныстырайын, ағайын туысқан жақын жуықпен, жора жолдастарымызбен таныстырайық деп той бастаған. Солай деген тілекті енді әлбетте тойымыздың маликасы Гүлмираның ата-аналарымен дауым етірек. Мақсет аға, Айгүл апа, қол шапалақ қошаметтер, таза құда-құдағайымыз. Келіңіз, Мақсет аға, Айгүл апа, қош келіпсіз. Құрметті қонақлар, мына Гүлмира менің қызым, Азамат менің балам болған екен. Бұл инсалар құдағай, құдағайға бұйырсын.
Қалдыбекен етпеген өмір жасын ұсылағы берсін, жақсы күлдер көп болсын. Мына дария байларға да бір мұрындық бола болатқа деген бұларға да қызметі берсін. Осы Қалдыкөлде кімсің десең, сол кімнің баласы дегендей азамат болып жетсін. Сол алдымызда аман жүрсін, қызметі жаққа тең берсін, өніп өссін. Рахмет қызметтеріңізге, жақсы күндеріңізге. Ассаламу алейкум, құрметті тойхана мейманлары. Келген қадамдарыңыз құтты қадам болсын. Міне бүгін Мақсет күйеу балам, қарындасым, қызымыз атып міне той беріп отырды. Қызым бақытты, бақытты болыңдар. Қосағанмен қосағарып, алдымызда аман жүргендер сіздердің қуаныштарыңызды көріп, әмі тойларда қуаныштарды жөбіргеміз. Бақытты болыңдар. Ассаламу алейкум, құрметті мейманлар. Міне бүгін қызымыз Гүлмира, күйеуіміз, күйеу балам, балам Әзіздің өмірінде ең қымбатты қуанышты күніне жиналып отыр екенбіз. Тойлар оң болсын, жасылар бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, құрбатқан шаңарақ биік болсын, қатарының алды болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Сол алдымызда ойнап күліп, сол жасыл гүлдердің жолын беріп, үлкен шаңарақ болып жетсе берсін. Хамиге рахмет мына қызметіне. Бәріне рахмет мама, бәріне рахмет мама. Ассаламу алейкум, тойға жиылған меймандар һәм жастар. Бүгін мінекей қызымыз пенен баламыздың бақыт тойы болып отырған екен. Той себепші болған балаларымыз бақытлы болғай, өзлерінен өніп өскей, маңайына берсін. Мына айтып отырған күнімененгі жасыл көлдердің тілектері Алла дарғайында қабыл болсын. Еліне елеулі, халқына қалеулі, бүтін қалы көлге республикалға белгілі шаңырақ болып, ата енесінің, ата анасының, ағайын туған туысқандар, достарының жүзін төмен қаратпастай бір перзенттер болып жетсін. Тойларыңыз тойға ұласын, ақудайлар, бақытлы болыңыз. Рахмет. Мына телефон кім телефоны? Мына телефон. Бер қара жіберейікші Кітай. Құрметті қонақлар, Кітай бір сабырлықпен тыныш мына тілектер айтылып отырды. Үйде ата-аналар дастарханның басында ауқатланып отырғандай бір сөйлеп отырғанда қосылып шауып сөйлей бермейтін шығармыз. Кітай мына жасыл гүлдер тілек айтып отқан оқта тілектер тыңлап бір азырақ ата-аналарымызға құрмет көрсеткендей сәл тынышшылық алып отырсақ енді. Өзім телефонға просто сіздерге бір Кітай тынышландырайын деп айтып отқандағым. Демек тілекті енді мен ортаға бүгінгі қуанышлы тойдың иесі Әзізбектің анасы бейнерафонды ортаға шақырайын. Келіңіз апа. Ей адамлар, адамлар, бәріңді де ана бар. Қайғыға салмай жүрегін анаға дұрыс қараңлар. Ей ана, білемен тілегім десіз, сіз біздің барқама жүрегімізде. Сіз қандай жақсы көрсеңіз бізді, біздерді тап сондай жақсы көреміз сізді. Әлбетте бір балам екеу болды. Аллаға шүкір, Әзізбек балам мінекей енді елдің халықтың қатарына қосылды деп қуанып отырды. Бенер апама бір қол шапалап қошамет ұрасыр. Оң қос тойларды. Мархама. Ассаламу алейкум. Бүгінгі біздердің тойымыздың меймандары. Не бүгін балам Әзізбектің өмірінде бір мәрте болатұғын бақыт тойына қош келіпсіз. Құдайым балам бақытлы болғай, өздеріне өні өскей, екі жаққа тең қызметі бұйырғай, денсаулығы бекем болғай. Мына алдымда ата енем, әкем, анам сау болсын. Осылардың қызықларын көріп жүре бергей Құдайым. Осы моменттен пайдаланып, өздерінің ағайын туғанға, туысқанларға, дос яранға көп-көп рахметімді айтамын. Осы той деп жұғып жүрді неше күннен бері, менің қуанышымды бөлісіп отырды. Көп-көп рахмет айтамын. Құдайым бақытлы болсын. Тек осы әзіз балам мен Гүлмирамның ең қуанышты күндерін, өмірдің қызықтарын көруін естіп еткей, жақсы-жақсы хабарлар естіп жүре бергейсіз. Рахмет, Венера апа, тойыңыз той қоласыз. Мына түсіп отырған келініңіз құтлы болсын. Осы түсіп отырған келін өткен қапалықларды ұмыттырады оны. Құдай қалесе сол дәулет үстіне дәулет, несібе үстіне несібе әкелген келін болсын. Тойыңыз той қоласын. Құдай қалесе дуа көйіміз болып, төріміздің жарасып отыра бергейсіз. Тілектерді әзіздер ата бабамыздан бізге келтірген бір жақсы дәстүр, әлбетте бір өрнекті балаларымызға үлгі болатындай инсандарды мұрындыға тағып, мұрындық ене қылып сайлаймыз. Жастардың һәм атасы һәм апасы Дәребаяға Клар апама шапалақларыңыз, ұл қыздар құтлы болсын деп қол шапалақ қошамет ұрайық. Мархама. Рахмет.
Assalamu alaikum, hürmetli mimarlar. Ve bugün Kallibek dostumuzun, Binere kurdasımızın şağırığında ülken kuvanış. Ve perzentlerimiz Azizbek ve Gümira'nın toyuna jinalıp oturmuz. Ve hemen 3 günden beri jüda ülken jaksı niyetleri aytılıp atır jaslarımız için. Jaslarımız baktılı olsun. Eki jakka da kizmetleri buyursun. Alıstan körünetin bir hammemizi kuvandırı jüretin şağınak olsun. Kudalarga, Sabarnaza'a oğun bozun akıllardın. Kudalarga, Masetara, Alayımsu, Kuda mıncılık değil de mıncılık bozun. Alayımsu, Kadnasık'ın bası bozun. Yaslarımız baktılı bozun. Dünyada kan da yakışılıklar bozsa, su yaslarımız atıyımız. Oğun bozun toylarım biz. Assalamu alaikum, hürmetli konaklar. Toylar oğun bozun, iki jas baktılı bozun. Balamız ben kızımız, iki jaha hizmette buyursun. Endigi jıl Alla toyları bozun. Аумин. Барша жасыл гүлдөрүбүз айтып аткан тилектер бар фейшен кулагына шалынгай. Тилек көп айтылат жерлерге, пача көп берилетин жерлерге фейшилер көп жиналат дейди. Барша тилектерди Алла кабыл эткей. Навбет энди кутлуктоолорго Азизбек балаңызды кала берди, Гүлмира кызыңызды бүгүнкү неке куруп отурган күнү менен кутлуктап, касларына барып, маңлайларынан сүйүп, бүгүнкү той менен кутлуктап койсоңуздар болот, мархабат жасыл гүлдөр. Той дегенмен баслап мал союуга келер касса, консул куба жумсунда Aslam jinaladı toyxanada ya Jası kişi ulusu da birbirini silasık da hazırlısın arasında kara kalpak toylarında ya Basa jerde miman kirse konuk jaylarına kirse Hayran kaladı bizlerge durup adetlerimizge Zağaranan bağırsaklar malau hamdi aksalaklar Tırar dasturhanlarında kara kalpak toylarında ya Toyunda Basa jerde miman kirse konuk jaylarına kirse Hayran kaladı bizlerge durup adetlerimizge Zağaranan bağırsaklar malau hamdi Aksalaklar turar dasturhanlarında Kara kalpak toylarında ya Toyunda Kuzun zorlu kalem kas Uzun dimağın tabılmaz Unatıp kaldım özünde Münezi kırsık karında Sensiz köylüm şaynamaz İzlesem sende tabılmaz Süyüp bir kaldım özünde Sen düzüm sözüm tausılmaz Toy bugün, toy bugün Bakıtlı günümüz bugün Biz bugün Bakıtta şaynaymaz bugün Biz bugün Seni süyümem Sen deyip jüremem Келиңиздер енді суретке түсейік. Бүгінгі күннен баламыздың, қызымыздың шаңырақ құрған күннен естелік болсын, афамит болсын. Бәріміз суретке түсіп алайық. Сафарнияз ағамызға құда құдағайлар шаңырақтарының атынан жауатуғын шапалары құтлы бәрек болсын. Мархамат. Әнеге. Ішкім келер сен менен шай, ішкім келер. Ей, қолларыңнан бір кесе шай, ішкім келер. Senin benim suretke de tüskün keler Canımdağı dostlarım da kurup koysun İşküm keler sen benim şay İşküm keler Sağınaman men közlerinde Sağınaman men sözlerinde Umutmadım canım Umutmadım Doksanınşı yıllardağı suretinde Айгүл апа, Бинер апа, бір мүйт ортаға келіп кетесіз, құрметті аналарымыз, қазір енді Екі жастың бүгін аналарымызға деген ажайып той соғылар бәрші меймандар дұқат орайында тапсырып алайық деп отырды. Мархамат келіңіздер. Айгүл апа және Бинер апа.
Жәннеттің кілті аналардың аяғының астында дейді әзіздер. Құрмет қонақлар дұққат қылайық. Хәр бір ана перзентін дүнияға келтірер уақытында өзінің өмірін қауіп қатерге қояды. Жаратқан Алла 12 мүшесімен сау бергейсен құрсағымда көтеріп жүрген баламды аман есен болсаны балғайман деп ана өзін ойламай енді туылашақ перзентін ойлай деген әзіздер. Солай екен аналарды неге құрметлемеске? Келіңіз Бинир апа, Айгүл апа, ортаға марғамат, суретшілерден сіздердің өтініш. Кіттай тойымызды басылып алайық, одан соң жұмыстарыңыз арқайын істей берсеңіз болады. Айгүл апа, Бинир апа, келіңіз. Атана 10 баланы асырап бағалады, бірақ кейде сол 10 бала ата-анасына елді жәмеетте ұшырасып атыр, қарай алмай отырғандар бар. Ондайдан Құдай сақласын мінекей. Көрініптір тіл көзім тасқа түпай түпай, ата-аналарын жақсы көретін қадірлейтұғыны мінекей перзентлеріңіздің қолында тұрған мінекей хақиқи дәлелі гүллерінен көрсек болады. Құрмет қонақлар, қол шапалақ аямай ұрып жіберсеңіз аналарымыз жүзге толсын деп мархамат гүл дәстелер тапсыртайық. Әзізбек Гүлмира келтірді қамалға, аязлатпай сені дауыл самалға, бір қарап қой енді анаң таманға, әлпештемес ешкім сені анаңдай, әлпештемес ешкім сені анаңдай. Аш қалса да өзі жеме жегізді, мехірменен аппақ сүтін емізді, тілің шыққан кезде ана дегізді, әлпештемес ешкім сені анаңдай, әлпештемес ешкім сені анаңдай. Мархамат аналарымызбен суретке түсеміз. Әмде енді әлбетте бүгінгі тойымыздың әжайып наларынан амауыз дейсін аналарымыз қарсы алайық. Бүгінгі қуаныштың тағамы торт. Мархамат ресторан официанттары жігіттер қызметтегі торт ортаға шығайық. Екі анамыз торттан ауыз дейсін, ондан соң тойымыздың саз сәулетін бастандырып кетеміз. Бинир апа, Айгүл апа, кетіп қалмай тұрыңыз. Әзиз айлан тұрып ала беріңіз сол жерге. Гүлмира жігіттер торт тап шығайық. Мархамат қарсы аламыз. Торт, торт, торт. Мархамат, Азиз, Гүлмира, торты бөліклерге кетеміз. Келіңіздер. Подарю тебе всего себя, и эту ночью мы с тобой сгорали дотла. Обжигала любовь, словно канатами связаны навеки рядом. Мы с тобой топили сердца, половина моя. Я дарю тебе всего себя, и эту ночью мы с тобой сгорали дотла. Обжигала любовь, словно канатами связаны навеки рядом. Мы с тобой топили сердца. Мархамат, Азизбек өмірлік жолдасың, сүйікілі ярың Гүлмираға. Гүлмира ерің пірің деген Азизбекке бір-бірлеріңізге мазалынаннан ас есіме татыл деген өздеріңіз бастап ауыз тиесіздер. Шапалақ қошаметтер жастарға. Only you can do make all this world seem right. Ай, молодцы. Азиз, қалай, мазал мекен? Мазал, а? Мазал мекен? Торт қо? Торт мазал болады өз сонда. Молодцы, қар жоқ, өміріңіз торттай мазалы сәтті қуанышты күндерге бай болсын. Келінгеудің қолынан тортларды алып, жігіттер, келінгеудің қастарына, солларына жақылатып жіберейік. Ал, класслас шоралар, бәршеге тойы бар ек, шампан ашайық. Класстың балалары бар ма? Оң болсын бәршеге тойлар, шампан ашайық. Шырайлы ленталар байланған бокалларымызға шампан биноларынан құямыз. Лента қиятқан кішкентайлар қайшылармен ортаға жақылап тұрып аламыз. Мархамат. Ой, молодцы. Әжайып шампан ашылды. Демек, ленталар байланған бокалларға шампан құяйық. Cha-cha, clap, clap, cha-cha-cha. Tinky, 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 clap,
Демек, дикат кыласыздар. Тойханабыздагы эң жас конаклар, жас меймандар, не ортода турган бир-бирине суп-сулуу болуп кийинип алган кызларыбыз ага жеңгесине тилек билдирсин. Мархамат. Мен бараман, бараман, колма кайша аламан. Ажаган менен кишемнин бахыт тоюн ашаман. Kalemlerden içinde kızıl kalem şıraylı. Jigitlerden içinde bizim ajağam şıraylı. Öpreme jengeşen siz ondan da şıraylı. Молодцы. Gül Jayna kızımızın ornına ustazımız Yuvarap'a aytadı marhamat. Hani? Gül Jayna. Мен бараман, бараман, қолма қайшы аламан. Ашаған мен кішемнің бақыт тойын ашаман. Әне? Панограмманы өлтіреді екен, бірақ Гүл Жайна. Кеттік ал. Кейінгі қыз. Айта, айта. Рахмет, тәме қол ұстасып, секіріп ойнап бару керек. Яқшы ба, ойнап барып лента кесіп айтамыз. Маэстро. Опа, ойнап, ойнап, оп. Şirin gene kakacan Bola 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 can Yıklama yıklama kola can Bola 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 can Hey şirin gene kakacan Достар, барша меймандарыбызга файызлы той тилеп каламыз. Толубай студиясы кызметте арнаул камераларда тилектер давам этилет. Сауга саламдарда камераларда тапшырылып, албетте барша меймандарыбызга биз файызлы той тилейбиз, жагымлы иште тилеп каламыз. Азизбек Гүлмира, тагы бир марте неке тойларыңыз кутлу болсун. Жоқарға көтеріліп, орылар дейліп, жайғасып отыра берсеңіз болады. Әлбетте, саз бінен сәуіпетіні алған демеңлер, адам ата бұният болғалы бардыр деген бәрші келіп атырған әзіз меймандарымызға қош кепсілер деп, тойымыздың саз сәуіпетлерін басландырамыз. Ортаға Қарақалпақ эстрадасының әжайып көрнекілі өкілдерінің әжайып жолына ие Мархамат ортаға Ильяс Балтабаев әнімізді әлбетте қадірданымыз ортаға шақырайық. Мархамат. Рахмет. Ассаламу алейкум тойханамызда азиз меймандар, хош келипсиздер. Бүгүнгү шаарактан шадияна тойлору кутмарек болсун. Қосылып атқан эки жасқа бақыт тілейміз, бұл харамаңы болсын. Енді тойханамызда саз сөйбетіміз бір жайып лирикалық қосыларымызбен бастандырып аламыз. Ондан соң ойын салып қалған ерші саздар сіздер үшін тойханамызда давам етеді. Тойлар тойлар боласын, мархамат. Ынжылған қалбымды түсінбес бенде ішетім тырнаймын әр күнім түнде түсінбе кеулімде қалдың ау сенде тек үнсіз дартымды тыңлайды дария түсінбе Көлімді қалдың ау сенде Тегімсіз дәртімді тыңлайды дария Сезіммен ымарат көтерген уақытта Сенсізімен кезермен енді сол бақта бір өзім барарман дария бой жаққа себебі дартымды тыңлайды дария бір өзім барарман дария бой жаққа себебі Тыңлайды дария Музыка
Мархамат, барше, куда баллардың атларынан деп атыр. Запар ағамызың үрметлеріне, Қалбек ағамызың жоралары. Барше, құрбы құрдастарының атларынан қара келді.
жазайын, сұлуыма қинама ағанды. Сынауларың көп қинады жанды, қинағаның ақылыңды алды. Сенің үшін бір қосық жазайын, сұлуыма қинама ағанды. Нөкістен Айша малдың аттым арқылар. Жандай жылуым, менің сұлуым, өзімнің сұлуым. Сыңыр байтығына қосы. Мималарынан қала берсі бәрше, күйу балларыны сұрлай бұн шығарған тұрымыз. Сарқымат күйу балларын жаңыз мәне. Үрдім қалдым айран ау, мәттір жаннан айара. Туырын құлан тұз елі, шабысқан сені жайран Ашықла
байланган жолуктун сен кайлардан карай койсаң таярман карамасаң уйранман ашыклар көп айланган жолуктун сен кайлардан карай койсаң таярман карамасаң уйранман көрдүм калдым айран ау макар жаннан айара турун кулан кыз ири жабыскан сени жайрана көрдүм калдым айран ау макар жаннан айара Тауыз құсай тауланған, қиял шепсіз байланған Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жиранам Тауыз құсай тауланған, қиял шепсіз байланған Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жиранам Құрдым қалдым айрау, мәккір жаннан айара Туырын құлан құз еді, жабысқан сені жайрана Құрдым қалдым айрау айара туран кулан гүзели шабыскан сени жайрана Рахмат, жақсы қол санады. Осы Жәнібектің сұрауларын жауаптырамыз. Рахмат. Қол санын жамыз. Осы Жәнібек жамыз. Арықларда Айқас сулар оқар еді Менге ұшар, ұша жанзы оқар еді Дарықтарда гүлар күрта ғочар еді Лағардан өпкім келар Шуна қанги шашар Жанзы, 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 жанзы Сочин талысыдан Әйбейін сенің оның Чырайлыққан Жәмзі жаным Шамал ісі шамалдан Дәрия ташса дәриядан Ямғыр яқса ямғырлардан Рәш қыламан, рәш қыламан да Жәмзі, жәмзі, жәмзі да Мәрі әрсі кімісті мәсті Қабат салыларды бәлше кеу баларын өтінен шоқшы қосыларымыз заңында өмітіреміз, рахмат. Қабат салыларды бәлше кеу баларын жамыз өрең. Гитар шерттеп айтып кетемен балама
Осы қайтқан абырайлы қалада Жақсы қосық жүрігіңнен жырласа Қалқы сені тасламайды далаға Осы қайт деп айт кедемен балама Осы қайтқан абырайлы қалада Жақсы қосық жүрігіңнен тербесек Қалқы сені тасламайды далаға Молодой, қосықлары залады Сенің үшін қызмет етер зарадой Менде жүрек молодой Фанатлары залады Сенің үшін дарагая зарадой Ташкентте бар палатым Өзбекстан ұшыратын қанаты Қарекенде қара қалпақ балаң бар Халқы үшін жанын беріп жанатын Қазақстан Россияда фанатым Өзбекстан ұшыратын қанатым Қарекенде қара қалпақ балаң бар Халқы үшін жанын беріп жанатын Бенде гитар молодой Қосықлары залады Сенің үшін қызмет етер дарагой Менде жүрек молодой Фанатларым залады Сенің үшін дарагой Дарагой Жәнді қосыларымыз сауым етіреміз сұғанамызды Венер апамыздың қоңысы бөлелері Султан Жағабаевтың әттен қосыларымыз сауым етіреміз Марқымат Қоңысы бөлелері Султан Жағабаевтың әттен Жақтуынов сүйген ол білдер қиямен Менің сүйген аруын қызыл раушан Күлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағдарым қызым болсан Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Шандардай болан көз жазым сүзім балсам Бабысы қоңсы бөлелері Султан Жағабаев дейтін Әуінге ласқы деймай Басты тұрмас аяулы жастығымай Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағыр Сенсің бағыр Сенсің, сенші жаным Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Уақытта сенің бағдарым қызым болсан Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қабардай болан көз жазып жүзім талсан Нәп-нәсіп бұралған Өзің сұң күл арман Қабардай болам көз жазып жүзіңді алсам Өзіңе араймын Қарғаншын Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қабардай
Ресторан администратор Ахтиярдың сұраулары бойынша мархаба. Рахмет, баршаңызға рахмет. Азғантай уақытқа енді жайғасамыз. Сіз алда енді қазір қонақларымыздан сыймай отқан меймандардан естіп отырмыз. Бәрі осы шаңырақты сыйлап, құрметтеп келіп отырған меймандар. Баршаңызға және бір мәрте тойлар мүбәрәк. Қазір енді мен ортаға екі бірдей ініміз бар, аяқ ойынларымен тойымыздың меймандары болып келіп отырды. Әзір сол аяқ ойынларды бір тамаша қылып алсақ, онан соң тойымыздың ең қызғарлы бөлімлерінен әубет береміз. Мейірбек және Меліс Бегіс Мархава дәнелеріміз ортаға шақырайық.
Рахмет, меймандар. Мейірбек және Бегіске қол шапалақ. Қош келдіңіз. Отырып алайық. Sit down, please. Отырып алайық. Хәмің белгіленген солар орылары бар. Жайғасып аламыз. Дықат-дықат, достар. Нәзірлерімізді ресторан мониторына қаратамыз. Яғни әзір келін хәм кеу love story тайын деп атыр. Бәрші меймандар, қызлар, қапталда тұрған жігітлер, отырамыз ба? Отыраламыз ба? Орынға. Кім? Тұрдымұрат. Кенжехан, отыршыш орныңа. Отыра қойыңыз орынларға. Біреу-біреу апа ма, бала көтеріп тұрған қыздар, отырайық. Мархамат, енді дұққатларымыз ресторан экраны мониторына қаратсақ, Әзізбек әм Гүлмираның әжайып тойдан алдыңғы бірге режелестірген, бірге түскен мұхабат тарихы лап сорин тамашақламыз. Мархамат. Қасты, керемет емес бе қосылса ек асыл Үтікте отырасын көлегімнің жағасын Алының болса күте тұрсын ағасын Ай, күте тұрсын ағасын Қалаймын сенің мағын ғана төзгенді Алыстан тек мені ғана сезгенді Қорықпа жүр әлемі жол тарттырам Жүрегімді емдеп алам Өзім емдеп алам Жадым, жүрегімде қанжамым Ойламайдым жаным сені бармағын Сені сағынудан жаршадым Амал бітті барағым Жолы сенің қалың әрін қанжағын Озар ұрлап жүрген түнгі ұйқымды Қылықтары келдіреді күлгімді Сондай қырса қал кейде бір түрлі Ай, ал кейде бір түрлі Қалаймын сенің мағын ғана төзгенді Алыстан тек мені ғана сезгенді Қорықпа жүр әлемі жол тарттырам Жүрегімді емдеп алам Өзім емдеп алам Сені сағынудан жаршадым Жүрегімде қанжамым Ойламайтын жаным сені бармағын Сені сағынудан жаршадым Амал бітті барағым Жолы сенің қалаң әрін қанжағын Сені сағынудан жаршадым Жүрегімде қанжамым Ойламайтын жаным сені бармағын Сені сағынудан жаршадым Амал бітті қарағым Жолы сенің қалаң әрін қанжағын Әреке, жақсы бір лап сұры. Біргілікте бәріміз тамаша қылып алдық. Және бір мәрте баршеге файызды той тілейміз. Дұққат қыламыз, үрмет қонақлар, үрмет меймандар. Демек енді әзір бір ажайып конкурстың куәсі боламыз. Бала уақытымыздан әзір күн кешкен құлақларымыздың құрышын қандырып кеатырған қосықларымыз бар, хит қосықлар бар. Әлбетте, ұнатқан қосықларымыздың біз музыкасын әзір шертеміз. Кімнің қосығы? Қандай қосық барынша бір куфлет айтып берген мейманға, қонаққа тойдың иелерінің атынан сауға саламларымызды беріп барамыз. Демек, ойын шарты түсініклі болса, музыканың шертілгеніне қарап, кімнің қосығы қандай қосық бір куфлет айтуымыз керек болады. Дұққат қылайық, бірінші музыка. Кім айтады бұл қандай қосы? Кім
айтады, қол көтеріп, сразу. Ассалауму алейкум. Рахмет. Бірінші таныс болайық, асықпай тұрыңыз. Атыңыз кім? Гүлназ. Гүлназ, кім боласыз? Венераның құрдасымын. Молодцы. Қайсы қосық? Ақсәуле. Кеттік пе, айтамыз. Ай-ай-ай. Ай-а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 й, Ақсәуле. Мен де сенің жақсы әнің болайын, Ақсәуле. Дұрыс па? Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай, Ақсәуле. Мен де сенің... Рахмет, Гүлназ Ашбар, рахмет. Сау болыңыз. Дұрыс, демек, құрмет қонақлар, табысылай, қиын емес. Жақсы көрген қосықлар. Екінші қосық, кім айтады бұл қайсы қосық? Хоп! Ассалау алейкум. Ұстазымыз Еуропа әм қоңызсы. Қайсы қосық? Толқылар яурымды алып қайтыңлар. Яр көрінбес алысларға қараса. Ебір шапалықларыңыз. Айдылар, айдылар, шалқар айдылар. Қоңыздар көрдіңіз ғой, а? Осы қосы айтаты жеріне жетіскен ұғы жа. Зивар апамдал сізге. Рахмет, құтлы болсын. Молодцы. Так, дом етіреміз. Кейінгі қосық бұл қайсы музыка. Әй! Кім айтамыз? Унар. Кер. Ассалауму алейкум. Атыңыз? Әлфия. Кім боласыз? Жеңгесі мен. Азиздің жеңгесі. Қайсы қосық? Ақсәулем. Әй, бір іш пісірмейтін елігі. Отыра беріңіз. Келіңіз. Бол жанымда. Аха. Айтамыз. Сен барсың тек менде. Кеудімді түсінесіз. Арқасы бар ма, не біледі? Келмейтін шектеуге. Кел. Рахмет, яхшы келілерге бір шапала қошамет ұрас, дұрыс тауып тұр. Бол жанымда. Рахмет, яхшы мейлі, қинамаймыз. Тыңлайық кейінгі қосық. Hey! Айтамыз ба бір куплет? Оп! Ар жақта қызлар. Бір куплет. Пожалуйста, келіңізші, бір куплет. Ассалау алейкум. Рахмет, атыңыз кім? Сапаргүл, кім боласыз? Азиздің класыңызы. Азиздің класыңызы. Молодцы. Қайсы қосық, барынша бір куплет. Девочка города из Караганда, шымиясың мен Қарағанда. Девочка из города Караганда, шымиясың мен Қарағанда. Сен дегенде жүрек солар, ойнағандай барабан. Сау болыңыз, рахмет. Қара көйлегін кие. Көрдіңіз, бәр әжайып, бәр жақсы, әме позитив. Так, осылай тойымызды дауым еттіреміз. Демек, қос қойшақ, қос көп. Аңсат болып кетіп жатыр призеріміз, сәл қиыллау қылып, себебі бізде арзан подарка жоқ, бәрі қымбат алынған. Солай екен, бүгінгі тойымыздың және де ең актив, ең позитив қонақларын анықлайық. Анықлау үшін Әзизбек әмді Гүлмираны ортаға шақыруымыз керек. Қарсылайық, келін әмкеу! Үшін әлбейлі, екі жастың табыстырған жүрегін. Жастық жалын асыл арман ақ ниет, бақыт сыйлап осыныпты гүлдерін. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Шашу байлап шат күніңдер, шат күніңдер. Ән сағын.
қалайыз би білейік, би білейік. Шарықтасын шаттығындыр, шаттығындыр. Азиз бен Гүлмира қаршаламыз. Бірге атанып болашаққа өмірге, тікті бүгін ортамызға оттауын. Қуаныш пен шаттық орнап көмілге, тойламаққа келді бүгін көп қауым. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Шашылайлар шақ күліңдер, шақ күліңдер. Ән салайық би білейік, би білейік. Aziz Gülmira'nı tanıttılar var mı zalda? Şapala kuruş verik şu toylarınız bende. Ongus Aziz. Hem de kutluğa vardır bir şeyden. Biz de o çiretki gün hafta kutluğa kolay ortada. Toy toy kol asıkay. Al Azizler Rumet konaklar dikkat kılasız. Мына елдің арасында бір гәп бар, шын ашықлар бір-біріне ұқсайды дейді. Дұрыс па сол? Әзіз екеуміз ұқсаймыз ба біздер? Әзіл ғой әлбетте. Бақытлы болыңыз келінмен, тойыңыз той қоласын, тіл көзден сақласын. Әзіз, сіздер танымайтындай адам бар ма залда? Бәрін танисыз. Бәр ағайлар, жора жолдас, қоңысы қоба. Енді бізге позитив, актив қонақларды анықлап беруіңіз керек. Осы келген қонақлардың бәрімен той, қуаныш, туылған күн, праздник, байрам бәрін бірге тойлап жүрсіз. Кім қалай тойлайтын, қалай ойнайтын, қалай келіп кететін менен жақсы сілер танисылар. Солай екен бір-бірден екі тарап жарыстыруымыз керек. Екі тарап, сіз де өзіңіз беттен позитив, шоқ қонақларды шақырасыз. Енді кеттай ортан ашып, мына ортан тәртіпке келтірейік. Кім, братан? Аха, ортан ашып, ортан тәртіпке келтірейік. Бірінші басылайық. Қонақ атаңдай ұлы дейді. Келін тәріптен келген меймандар, Гүлмира, достарыңыздан еркек, мейлі әйел, бізге парқы жоқ. Кімді шақырамыз? Жақсы ойнайтын болу керек. Гүлмира группа. О, группалас достым Гүлмира дейді. Ей! Гүлмира, сіз ба? А, оң болсын. Той құтлы болсын. Достыңыздың тойын көтеруіңіз керек. Прикин, бірінші болып сіз шақырды. Жақсы тойлайды деп. Кім бар? Өмірзақ. Кім ол? Класым болады. Класласым Өмірзақ дейді. Өмірзақ! Молодец, красавчик! Оп! Класстастар қайда? Өмірзақ ортаға. Молодец, красавчик. Асома, Өмірзақ оң бос қойлар. Гүлмира, күніме сен жаманлап жүр. Со, былай-былай қипаң-сипаң анау-мынау деп шырпақай дейме және бір жат. Әзір ойнағанақта отуын керек соны. Гүлмира, мына жігітті жеңу керек. Кім жеңіліп қалады, ана жерде арзан подарк. Жеңген адамға қымбат подарк. Бұл жерде сыйлы қонақлар, той көтеретін шоқ меймандар көп, бірін-бірін шақырып жарыстыра береміз. Соған қарап сіздердің подаркіңіз қымбатлайды. Гүлмира таймыз ба? Ойлап қалдыңыз ғой. Келіңіз ортаға. Мына жігітті жеңу керек қалайда. Достыңыздың сен ақлаңыз. Братан, кітті артқа отырамыз ба? Кітті әш ба? Болды, болды. А, кітті, кітті. Ал, қарсылайық, Өмірзақ, Протип, Гүлмира, маэстро музыка! Орталау, орталау. Еп! Менімен биле, теніңді боса, бұл искотека, еселен оста. Магнитофонды, барына қоса, ойнасың әнді, еселен оста. Обыдайте, го! Давайте, группа поддержки Шапола! Рахмет. Гүлмира, сіздің ойнап атқаныңыз көрінбей қалды. Ана қыздардың қасына тығылып. Рахмет. Гүлмира, сөйленбей кет.
Не, аузын қимылдатып мен боқлап тұрмын. Так, кімді шақырамыз басқа? Набира ағайыңыз. Ағайың қыз Набира. Набира ағайың қыз. Қыдыларым, ұзын сақшылы дыларым, адамларының арасында қара қойғаның яман. Сені сөзлерің ялған, мені ақылымы алған. Кел, кел яныма, ойнашларыңнан қалин арам. Набира! Стоп! Жоқ, я Набира, я? Бар ма? Қақы кетті. Набира бар ма, жоқ ма? Набира? Набуш? А, мына жақты кем о, келіңіз. Оташа қыз Набира, қош келіпсіз. Мына жігітті ешкім жеңе алмай жатыр. Ойнап сізді жеңеді деп, келіншек сізді шақырды. Барын салып ойнаң. Дым жеңе алмай жатсаңыз, шашына ұстап, аяғына тебуге болады сізге. Таймыз ба? Маэстро музыка, кеттік! Красавчик, Өмірзақ! Набира, оп! Стоп! Қалық айтсыншы, Өмірзақ қалай ойнады? Набира қалай ойнады? Чөті, тең дей ма? Кім жеңді? Өмірзақ. Кім? Өмірзақ. Ой, молодец. Бұлар, семья құрбатыр бойласыз қо. Екеуміз енді пікіріміз бір жерден шығады, бірге семья құрайық, бірге... Сіз қапаумаңыз. Енді біз беттен дайынды ол енді. Андасында үйге барттыра дейді, қапаумайыз. Красавчик, молодцы. Жас қыз бар ма бір елуден өткен? Мала жігітті жең алатын. Папан құрдасыларына шақырш, Азиз. Папан құрдасыларына шақырш, маманың құрдасыларына. А, өзім, апа, Бенер апа, сіздің құрдасылардан кім бар? Шақырайш. Шолпан. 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 Келіңіз, Шолпан апа. Ассалаумай. Шолпан апа, оң болсын той. Сіз, а? Ойнамай-ақ қойыңыз. А, қасына жорып өтіп кет, самалыңа құлап қалады сен мына бала. Өмірзақ, Шолпан апа. Ортала, ортала. Биле. Денеңді боса, бұл дискотека из 90. Магнитофоны барына қоса, ойнасың әнді из 90. Давайте, группа поддержки Шапала. One, two, three, four. Класс, старгайда. Давайте группа поддержки Шапала. Сонша неше күннен бері қызметте жүрген. Мамамыздың құрдасыларына бір шапала қошаметіп қойыңыз. Шолпан апа сізге. Қара көйлегін киіп, жаным қайын. Сонда еш, Өмірзақ жең алатында ешкім жоқ па залда? Келін бар ма тайын, кім бар? Бір андай қыздар болады ғой, бір аям шашқа жабысып кетеді, әдесі мәдейтін, бір көкбет, шарбая достары жоқ па? Фирузакше. А, сөйдейік, а? Жеңгелердің Фирузакше дейді. Фирузакше. Ой, маласын. Мала болан жең алмайдыр ешкен Фируза кіше. Құп, ой, көрдің бәне тайшысын дейді. Так, Фируза кішеміз бен Өмірзақ класс-лас. Кеттік, маэстро. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолғынып бір бейлейік
Яхшы, стоп. Бүгінгі тойдың ең позитив қонағы Өмірзақ, енді ешкім шықпай қалады, сен алайын ойыннан. На термізді бердім, ұстойтпа мына жігіт. Онда шапала құрайық онда. Рахмет. Красавчик мас. Өмірзақтай бар, жораларың бар ма жақсы ойнайтын? Кім бар? Ислам бар, армейский. Армейский жорам Ислам дейді. Бармаймыз ба қызға. О! Ислам. Ватан алдындағы қызметті бір сапта тұрып осы жігітпен қызметін атқарған Ислам армейский. О, әнеге Ислам. Ой, қай жақтан келдік? Нөкістен. Нөкістен. Сіз не? Қалликөл. Қалликөлден. Нөкістің абыройын берме. Нөкс. Сұ жаққа күйі боласам ба? Күйіуді пайғамбар сыйлаған деген жерлер бар біздерде. Сыйлап беріп жіберу мүмкін. Ислам және Фируз апа маэстро музыка кетті. Давайте, о! I am a disco dancer. Епа! I am a disco dancer. Қыздар мен жеке зубы, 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 жеме, жеме. Қаншама жыл өтсе дағы, тыңдағын келеді тағы тағы. Дикет керек өзге бейдәз, бітті білеме тұрғаның нез. Дітті денеңді қозға тез. I am a disco dancer. Қалана қатылы, қатылы. Ислам, Фируза жеңге. Молодец, красавчик. Ай! Опа! Стоп! Ассалаумалейкум, апа. Алдайтын адамға ұқсамайды екен түріңіз. Қайсысы жақсы ойнады, апа, расын айтыңыз. Фируза ойнады. Ой, яқшы, біз армейский жорасын онда исламды қапа қылмайық. Исламға жораңды бір еске алып жүр. Мына шаймен, шай ішіп, шайнекпен. Рахмет, сау болшы. Соңғы бір андай болады ғой, бір сабақтан үш пен оқыған, бірақ авторитет деген тақша. Кім бар? Жорам бар. Олам армейский. Шымбайский, Захырдын. Шымбайский? Захырдын. Захырдын. О! Шымбайский Захырдын. Шымбайский Захырдын. Исан бар ма еді? Яқшы, басқа? Онда Қайрат жорам, классым баласы. Класстасым Қайрат дейді. Қайрат! Опа! Қайрат, оң болсын тойлар, молодцы. Құрмет қонақлар, финалға келдік. Осы жігітті жеңсеңіз, ең үлкен сауға сізге болады, Фируза кіші. Бүгін Азиз бенен Гүлмираның тойы. Бүгінгі тойдың жеңімпазы бірінші орынды өзім аламан деп, Гүлмираның жеңгесі Фируза апа чемпионлыққа талабан. Оның қарсыласы Азизбектің родное жорасы Ғайрат чемпионлыққа талабан. Чемпионлар қарсылайық, біз финалдамыз, достар! Кино ұқсып кетті мәзі. Қайрат, Фируза, маэстро музыка, финал, кеттік ал! Давайте, о! I am a disco dancer. Епа! I am a disco dancer. Қыздар мен жеке зубы, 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 жеме, жеме. Қаншама жыл өтсе дағы, тыңдағын келеді тағы тағы. Дикет керек өзге бейдәз, бітпеп білеме тұрғаның нез. Денеңді қозға тез. I am a disco. Слева горы, справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Слева горы, справа горы, а вдали Кавказ. Там армяне зажигали свой народный джаз. Арабай, бай.
Бүгінгі тойда бірінші орын Қайрат класслас жорасы сізге. Оң болсын. Оң болсын. Той той қоласын. Әлбетте, тойымыздағы ең позитив актив қонақлардың бірі Гран-при Фируза жеңге қол шапала қошаметтер әзді. Жеңге, сауғаңыз құтлы болсын. Той үйлеріне сізге тепал беріліп атыпты. Қалай, ойын хаққа не болды ма, әділ ма? Қайдем, халық айтсын. Онда сіздер де ойнаңыз, сіздер де ұтың деп, бір ауыз халыққа айтып берейікші. Сіздер де ойнаңыз, сіздер де ұтың деп. Лотереяға ұқсап кетер және әзі. Рахмет, ортаға шыққан жігіт қызларға, жеңгелерге бәріне рахмет. Бір қол шапала қошамет, аямай ұрып қоясыздар той мейманларына. Саламат боласыздар. Демек, әзіздер, құрметті қонақлар, тойымызды дауам еттірейік. Әзізбек, Гүлмира, бақытты болыңыздар. Отыруға да, ойнауға да рұқсат береміз сіздерге. Бәрше мейманларымызды жора жолдас, құрбы құрдас, ауылдасыздар. Бәршеңіз ортаға мархамат, антракт, саз сәубеттер сіздер үшін. Дауам еттіріледі, мархамат ортаға. Өзімізді Қайлыкөлден эстрадамыздың әжайып көрнекті уәкілдерінен Балтик Базарбаев баршаңыз әжайып қосыларымен құттықтайды мархамат. Рахмет, ассаламу алейкум. Тойлар мұбарак болсын, қосылып отырған жастар бақытты болсын. Қосқыларымыз, тойғанамыз, мейманларының құрметтері мархамат. Қанабатырамыз. Басылып, бір қыз баратыр асығып, кірпігі төмен құлаған, сұлу жүздерін жасырып. Ойларыма қой қой дедім, ой елі жас күл қой дедім, жарасып тұр көйледі, таңлай қағып уақытыда. Яндым, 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 тамсанып келбетіңе. Қарап жүрегімді қарап
ағамыз, Зиван апамыздың жарағатынан, Қалива ағамыз бір қатар жұраларын құрметтені бар қамат. Бахадыр ағамыздың құрметлеріне, барша тойған ағамыздың мейманларының құрметлеріне, мұрындық атасы, мұрындық апасының атларынан шағырағын құрметлеріне қала берді марқама, дауам әтеміз қосықларымызды. Той мейманлар еңшамыз, Yes.
саламат болуң тойханамызда. Бахатыр Халбек ағамыз жорасының сұраулары бойынша модерн токен токен модерн дейді Бинер апамыздың барше құрдасыларының атынан дайысы Аман ағамыз орнына келді. Racks on racks, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am on the town, girl, you knew me. I must admit, I'm the real one. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Саламат болыңыздар, рахмет. Және бір азға тай уақытқа орыларға жайғасамыз. DJ Flame қызметтеріңізде әзір бір сағатлық антракт болады сілер үшін тоқтамастан. Соған бір тайырлық көріп алайық. Оған ішкен бізді Мейірбек бағана ойын көрсеткен бегіз әнелеріміздің екінші аяқ ойынын біргелікте тамаша қыламыз. Мархамат, Мейірбек және бегіз өзбекше аяқ ойын. Мархамат, давам еттіреміз. Опа! Молодцы. Мейірбек, рахмет, бегіз. Демек, тойымызды дауым еттірейік. Гәсәз әубет, ортаға Әзиздің класслас достарын нәжай бір тілекке шақырсақ. Мархамат Әзиздің класслас жоралары, класслас қыз жігітлер, құрдаслар, тойлар бар ек баршыңызге. Ортаға Мархамат. Оп! Менің
Басастар мархамат. Барбарларымызға баслай берейік. Қырмызы гүл дегені қырман емес пе? Жасылық шақ деген дарман емес пе? Мектепті бітіріп кеткеннен соң класстас жора жолдастарды бір көру арман емес пе деп. Әлбетте, класстастардың әжайып бір тілегін қабыл алайық әзір. Жігіттер қыздар, мүбәрәк тойлар. Мархамат. Әуелен бар, әмеге ассаламу алейкум. Жора, Азиз, жора. Оң бола берсін тойлар. Бақытлы бол жора. Өбірлі шүбірлі боласың. Ең жақсы бақытты жаңалықтарың бірі болғайсың. Құрдаспен бақытлы бол жора. Әзиз жора, құрдаспен бақытлы бол, бақыт тілеймін. Кесек үсінде қуанышты күндерге келе берейік. Жора, бақытлы бол жора. Әзиз жора, құрдаспен бақытлы бол. Қаллыкөлден менімен деген семьялардың бірі болып жетсе бір жора. Ендігі жылы Аллет ойына келуді несіп етсің жора. Бақытлы бол жора. Әзіз жора, оң болсын, бақытты ол, құрдаспен бірге атанаң қабында ойнап күліп жүре бер. Әзіз жора, оң бола берсін бақытты ой. Өбірлі шүбірлі болғайсаң. Апамның алдында аман сау, қызметлеріңіз екі жаққа теңдей беріп жүре бер. Бақытты болың жора. Әзіз жора, тойлар оң болсын, тойлар тойға аласын. Со атанаңыз талында аман болың. Со Қаллыкөл районының менімен деген семьяларының бірі болың. Со жүзіңізден күлкі айырылмасын. Тойлар оң болсын. Әзіз жора, тойлар оң болсын. Бақытлы бол. Қаллыкөлге емес, Қарапақстанға белгілі семьялардың бірі бол жора. Главный бақыт қой, қалған сатып аламыз. Әзіз құрдас менен бақытлы бол, бақытлы бол. Біріңіз ай, біріңіз күн болым, ортаңызда жұлдызлар көбейе берсін. Әмеге ассаламу алейкум. Бүгінгі кешеміздің себепшілері Әзіз әмде Гүлмира. Не өміріңізде ең бақытлы күніңіз, неке тойыңызды өткеріп отырған екеніңіз бақытлы мен. Әзіз, Гүләш апа мен Венера апаның алдында ойнап күліп, ойлаған ниеттерін әмелге асырып жүре бергейсіз, Құдайым, ендігі жылдар бесік тойларға келу несіп еткей. Дүниядағы ең жақсы тілек бақыт дейді ғой, бақыттың ішінде әмен нәрсе бір. Бақытлы болың. Демек, Әзіздің барша класстас достары, екі жасты достыңызды бақыт тойларымен құттықтаймыз. Маэстро, сазы сауфеттер. Бір класта оқып біздер. Опа! Ержетіп қамалға келдік. Арадан жылар өтіп, бақыт тойыңа келдік. Тойлар мүбәрек болсын, класласым бақытлы болсын. Атаңның алдында аман болғайсың. Бақытлы бол, класласым, құрдас менен бір өмірге. Бақыт тойыңда ортама берме ойнар класласлар. Бүгін бір қуанышлы күнде бізлер ойнап күліміз. Бақыт тойың бүгін сенің, құтлықлар класласларың. Тойлар мүбәрек болсын, класласым бақытлы болсын. Атаңның алдында аман болғайсың. Жағын айтқанымызды әзір бізді ойын зауқылардың бәрін ізгі бөлімге қалдырғанбыз. Әзір келін кеулер вальса, холодный фонтан, тяжелый дым, бәрі заказ етілген жігітлердің өнерді тамаша қылайық. Әзіз Гүлмира қарсы аламыз. Мархамат, қосықларымыз саз сөйлемдері дауым етеді. Екі жастың вальсы орларда отырып тамаша қылайық. Фонариктерді қосып, қолдарды толқынға келтіріп отырайық. Кеттік мархамат. I found a love for me.
darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Әзізбек, Гүлмира, бір өмірге бақытты болыңыздар. Бақытыңызға көз тимесін. DJ Flame, мархамат, сіздермен бірге жасылар, ағайлар, туысқалар, меймандар, уәделескенізде бір сағатлық антракт. Бәршеңіз ойынға шақырамыз. Лично Максим поздравляет наших молодоженных с бракосочетанием. Лично Максим. Everybody, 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 ever
Пошел такая, друзья, продолжаем еще раз. Лично Султан желает всем отличного настроения. Султан поздравляет твоего брата с бракосочетанием. Лично Султан. Мы все оттуда священно мать. Отяря кучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Пярит пилетчур под наш тречок. Сюда пилетчур, килю в киречок. Тарчок будет дельчур, сиреччур. Учуан, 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 ничего. Рэп предполагает панты. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все конец. Догорает мой десл. Пиздец меня накрыло. Охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как ты пить без него неудобно. Чуешь запах здесь пошлости среди плоскости комнат. Здесь так выходит тонко, будто у всех глаукома. Чё как? Это здесь брак. Фики не брак, фики не брак. Фики не склап, фики хотят. Фики любят, хотят меня, будто бы брак. Фики не брак, типа фок лап. Фики свой сад, сука, фики мой взгляд. Фики свой сад. Better for better. Танцуй, just let me get it. Every better for better. Танцуй, just let me get it. Здесь все better for better. Танцуй, just let me get it. Слезы, мысли, подарок. Качки не только от жары. Отча, от жары. Хочешь тебе покачу. Отча, отчарить хочу. Отча, отчарить хочу. Ты все пэры, подарок. Танцую часто мы гарик. Без слезы мысли подарок. Качки не только отчарить. Отча, отчарить хочу. Хочешь тебе покачу. Отча, отчарить хочу. Отча, отчарить хочу. Настоящий уровень, с ума сводящий запах, трач, дальше он уезжает, все. Окей. Как поселок городского типа, это месья. Моя Азия обитает мир, пропадает рассказ. Нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, маскилан, есть жила? Хуй не знает, кто такое, чина. Ну что, дорогие друзья, еще различная администрация сали ресторанов ФТР поздравляет молодожены с бракосочетанием. Лично ФТР. Есть причина пахнуть как мужчина. Мужчина, братом, шапане. Круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхан ожидандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан ожидандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан ожидандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхан ожидандырыл мағандықтарыңыздан. Короче, чинаны білесен бол. Салтында чыны братандарымды бәрін білетін ағаларым аман бол. Есіне оныңызды жатып алғандай. Қалғаны тактен чына братанды. Бәрі сылайтыны бүкіл қалады. Нағыз жігіттеп осына айтен. Есіне сай оның астына тай керек. Есіне сай да астына тай. Уайымдамай аузыма май. Есіне сай астына тай. Уайымдамай мен. Чина, братан, шапане. Круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхан, ага, тандыр, алмаган, дықтарыңыздан. Синдерхан, ага, тандыр, алмаган, дықтарыңыздан. Синдерхан, ага, тандыр, алмаган, дықтарыңыздан. Синдерхан, ага, тандыр, алмаган, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. But you got it all, believe it. When you fall
up, oh, oh. And if you fold it up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Time to shine, don't wait in line, vamos por todo. People are raising their expectations. Don't wanna feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Ta, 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 ta. Друзья, продолжаем еще раз лично в Мадинет, но ПЖ футбол команда сопозволяет молодых с бракосочетанием. Bring the action. When you have this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club. Вот, Мадинет, ПЖ футбол команда слушаемся. Ловерсы. Let's just all stand tall, sir. They're watching us. They're watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now, now rocking with Will.i.am. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. When I walk in the spot, this is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. Show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. All I need is
Queen and make love to you endless. It's insane the way the name growing, money keep flowing. Hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing. I got it locked up like Lindsay Lohan. Put it on my life, baby. I make it feel right, baby. Can't promise tomorrow, but I promise tonight. Bye. Excuse me, and I might drink a little more than I should tonight. And I might take you home with me if I could tonight. And baby, I'ma make you feel so good tonight. Get you drunk, get you love drunk off my hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna. Karen, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Burba, I ain't asking. They say they love my ass. Sir, I'm not a dash of voice guy.
good girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bought that one, break it down. Друзья, еще раз лично Султан желает всем отличного настроения и поздравляет молодоженных с бракосочетанием. Нет, футболисты поздравляют молодых с бракосочетаниями. Желаю всего самого наилучшего. Лично Мадинят футболисты. I like your flow.
that video. That hourglass shape, girl.